Tunaite September ni 14 ni ihsin social media ih a darh zetmi zuk kan rak hmu cio ding ih, naute a pa in tidai thlun ih a thlir cingin amah a nunnak a cemcihmi thil cangmi kha kan rak hmu cio ko ding. Pai duhdawtnak le pai ṭuanvo laknak ralṭhatnak ziangtlukin a pholang timi riahsiat za zet si fawn si, mi neh zet story pakhat a si. Hivek hi movie sungah cun Bahubali thuanthu ah kan hmu thei ko nain a takram ah hivek a um ngai hi theih ding a um khat zet ih, hi thil cangmi hi Myanmar ram Mandalay ramṭhen Yametin peng ih Tapyipin khua ih thil cangmi a si. Thil can dan cu zanlai ah khan ti a rung lian thut thi ih an khua kan ti ding maw, an veng a run cim ih cutin maisa himnak ah an tlan suak. Asinain tidai a ṭhang cak tuk tikah milai pil a kim lohli ih a fanute a thih pang ding phangin a ban ban hnih in a pa cun a thlir ih a ṭhong. Cuti a ṭhong cing cun amah cu tidai a hak that ih cutin a thaizing ah a thi hma in an va sar. A fanute cu vanṭhat thlak zetin thi lo ten an va hmu ngah ih nungdam ten tuini ah a um. A ni a simi Mah Ngeli timi hin a rel dan ah hin, kei cu hmun dangah ka riak ih khaizan kha an hnenah ka um lo. A thaizing ah ka theih ve ten ka va ih kan va sar tikah cun a pai ruak cu a rak ṭhong thleh zo ih kan hai ih kan lai naute cu a rak ṭap rero. Cutin naute ṭap aw nan theih ruang ih va sar kan si a ti. Tui naute aw kan theih vekin a nu hi a leng maw, bazar a kai maw, nidang vekin lomi a feh men ah ruat in, ka nu ih hnenah kan feh ding, ka nu ih hnenah ka feh ding a ti rero a si. A suahnak a pi, a painu a pi ih rel dan ah cun, ka fapa hin amai nunnak thap rori in a fanu a duhdawt zia, pai duhdawtnak a maksak zia le pai pumpek awknak a ropit zia langter in a fanute, ka tunute hi a run suak a si. Amah tla cu a kut hi an rak ṭhong ṭheh zo ih ka tunute kan lak suah ding hmanah hin a pai kut an khong tukmi cu nasa ten kan bauh a si, a ti. Cun ka tunute a kaa pawl le a taksa pawl cu hnawm le ciarbek le vunnel hlir in an rak khat ih kan thawh fai ih ka fapa hi kan phum zik hmanah a kut a lutlun ih a thlirmi hi kan khiak thei nawn si lo, a ṭhong ṭheh zo si ti ngaihnak a um lo ih a ṭhong a ṭhong in a zabawng in kan phum cih, a ti. Tuiṭum ah rambuai thawn hnuai lamah cerek le bom le kangmei kan tuar ih khuarel siatnak, tilian, thlipi le siatnak rapthlak in in nuai bet hi cu kan rampi hrangah riahsiat za ngaingai a si. Tui an pa fa zukte kan hmuhmi hi tubaite an zukmi a si ko ding ih fanu duat thiam zet pa a si hmel ih amah khal khi mi thinlung tlaitluang zet le mi dik zet a si hmel. Hi thuanthu a tak ih cangmi, tuiṭum rori kanmai ram sung ih cangmi thil ihsi hin kan thulu bangin Papa Hero timi pai duhdawtnak, pa in fa le par le innsang hrangah ziangtluk ṭuanvo an la ngam timi pai ralṭhatnak a pholang zet ih kumtin pai ni tinte mansuah ding tlak le relsawng tlak thuanthu maksak zet khuarel siatnak lakah roling thuanthu in tanta a si.